Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki òf ta despues nos a konosé bo, loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Pasobra no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Pasobra reto tin sigur, kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momentu pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Den e periodo ku nos a pasa tabata tin un temporada kaminda nos mester a tuma e medida di distansia sosial pa e ora ei por evitá ku por ta e enfermedat ta plama òf propagá su mes. Den e poblashon, pero mi tin ku bisa ku eigenlijk e e medida ta di distansia físiko. Paso distansia sosial ta algu diferente. Eigenlijk e ser humano mester ta konektá sosialmente pa e ta saludabel. Por ta e periodo mas bien a sirbi nos pa nos por pensa kon importante relashonnan ta den nos bida. Ku eigenlijk nos mester di otro pa nos por biba den sosiedat. Por ta nos tabata sinti nos mes hopi konektá, pero na e mesun momento eigenlijk hopi deskonektá pasobra e rutina diario tabata hasi ku hopi bia e tempu den famia ta limitá òf juist nos ta usa e teknologia pero hopi bia nos no ta komuniká di bèrdat ku otro. Dus den e periodo aki lokual bo por a mira ku por ta nos por a hala mas serka di otro den e sentido ku nos por a usa teknologia bijvoorbeeld na lugá di scroll simplemente riba social media nos a usa otro posibilidatnan ku teknologia ta ofresé nos pa nos video call anto den esei por tin un komunikashon hopi mas diep. Di mustra e interes di bèrdat konta ku e otro. Dus esei tabata importante. Bo ta mira tambe famianan tabata sinta den balkon ta hunga spelletjes. Bo ta mira hendenan ta kana huntu riba kaya. Dus diferente ehèmpelnan ku ta mustra ku tòg den e periodo juis kaminda bo ta bisa hende bo tin ku mantené un distansia, e tendensia ta ku nos ta buska e kontakto sosial pasobra e ta sumamente importante pa e ser humano. Dikon e e relashonnan sosial ta importante? Pasobra eigenlijk bo por bisa relashonnan sosial ta zòrg pa nos por tin salú tantu físiko komo mental. Estudionan ta mustra hopi duidelik ku un persona ku tin relashonnan sosial sano, E persona aki ta sufri ménos chèns pa tin depreshon òf pa tin trastorno di ansiedat òf otro trastornonan síkiko. Pero tambe e persona aki, por ehèmpel, tin ta krea un un sistema inmunológiko mas fuerte. Dus nos ta papia riba nivel físiko, e sistema inmunológiko ta mas fuerte na moda ku E chèns pa haña enfermedatnan ta hopi mas abou, anto tambe e kalidat di bida ta hopi mas haltu. Den e sentido ei asta e speransa di bida, dus e largura di nos bida, eigenlijk ta tin hopi mas mihó pronóstiko ora nos ta disfrutá di relashonnan sano. Un persona ku relashonnan sano tin un outoestima. mas haltu i tambe e ta mas tolerante pa ku otronan. Den relashonnan nos ta krese, nos ta satisfasé nos nesesidatnan komo hende i mas importante, nos ta sinti nos mes bon i nos ta felis. Den aktualmente, lokual ta un karakterístika grandi di nos tempunan ta ku nos ta hopi individualista, hopi bia i egoséntriko. Dus nos ta pensa ku nos no mester di otronan pa nos por biba. Pero eigenlijk ta hopi moeilijk pa un persona por tin un bida saludabel si e no tin si no tin relacionnan sano den su bida. Ta p'esei mes por ta ta hopi importante pa nos rescata locual e periodo aki a siña nos y pa nos por inverti mas tanto den e relacionnan pa nos por fortalece nan anto pa nos por zorg pa nan ta sano pa asina nos por disfruta di salud general. Invertí den relashonnan sano ku ta hiba bo na kresimentu ta invertí den bo mes salú. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e así. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Homini, awe mi ke kompartí ku bosan un reseta di fermentashon di berdura. Fermentashon di berdura ta un manera ku bo por konservá bo berdura. Den e kaso aki nos ta bai hasi uso di un jar ku ta sera, kaminda ku nos ta bai pone berdura ku bo tin den abundansia, ku bo a planta òf ku bo a kumpra, ku bo ke warda nan pa mas tantu tempu, bo ta bai fermentá ku nan. Den e kaso di awe, nos tin promenton, nos tin promente pika, esaki ta opshonal, nos tin sèlder di Kòrsou i silantro, nos tin pampuna. Nos tin akinan kònkòmber, siboyo kòrá, konofló, peper dushi i peper pretu, simia di anis, nos tin tambe komino, papaya bèrdè, nos tin turmeric, ginger i blachi di kolo. Naturalmente bo ta usa e produktonan ku abo tin. Oke. E ingrediente mas importante ku nos ta bai usa ta salu. Ke trabou di salu ta hasi? Salu ta pone ku tur e bon mikrobionan ta keda den e pòchi i e ta sòru pa tene tur e mal mikrobionan afó. Mi ta konsehá bo pa buska mas informashon riba internet tokante di fermentashon di berdura, ya komo ku den e tempu ku nos ta biba aki ta hopi importante pa bo sa kon bo konservá bo kuminda. E salu nos ta bai bru'é, nos ta usa ongeveer 20 gram di salu riba un liter di awa. En ieder geval e awa mester smak laman. Nos tur sa kon laman ta smak. Bo ta pone e salu e ora ei den bo awa, bo ta sòru pa e ta bon apsolvé den e awa. A yega ora ku nos bai meskla tur nos ingredientenan. Nos ta bai pone e promenton. Nos tin e selder i e cilantro, pampuna, komkomber salada, konofló. Si nos ta pone na tenchi grandi nos ta primi nan si prome, e ta bai duna hopi smak. Siboyo kòrá. Tante nos ta bruha nan. Ta pone e peper y e peper dushi, semilla di anis, comino, pa duna un smak extra special nos ta bay pone ginger. Turmeric. Bo puso bo man. Awor aki nos ta bai pone tur nos ingredientenan den e jar. Ta hopi importante pa bo usa un jar ku ta sera bon, pasobra e proseso di fermentashon mester sosodé sin airu. Esta no tin mag tin zuurstof den e proseso aki. Ta p'esei ak rato nos ta bai basha awa. Ta hopi importante pa tur e produktonan keda bou di awa. Den e kaso aki awe nos ta bai pone un tiki pika den dje. Bo por hasié sin pika si bo ke. Nos ta pone e pika den e awa ku salu. Loke nos ta bai hasi ta nos ta bai pone e awa riba tur e produktonan aki. Ta hopi importante pa tur e produktonan keda bou di awa. Dus nan no tin mag di bin ariba. I pa yuda nos tene tur e produktonan abou di awa, nos ta usa blachi di kolo. I e blachi di kolo aki nos ta bai hink'é den. Ku bo man bo ta bai primié un tiki abou, na modo ku ora ku e berduranan otro ke bin ariba, dris bin ariba, e blachi di kolo ta tene nan abou. Berdura fermentá ta un bon manera pa bo konservá bo produktonan mas largu. Ademas, esaki e smak ta masha dushi mes i tambe e ta hopi bon pa bo sistema digestivo ku ta limpia hopi parti di bo kurpa. Ora bo prepará esaki, bo ta agregá basta koló den bo kuminda i bo bo kuminda ta bira hopi mas nutritivo. Purb'é bo tambe i hasi uso di e produktonan ku bo tin den bo ambiente anto pa bo konservá nan mas largu posibel. Esaki ta e reseta di berdura fermentá. Biri nobo. Tur kos. Un pa bo un pa mi sus. Ban mantene distansia, un pa bo, un pa mi. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e sí. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon. Tuma distansia físiko di dos meter. I sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Kòrsou pa awe djaluna dia dieskuater di desèmber di aña 2020. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon y medianan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Minister di Desaroyo Ekonómiko señor Steven Martina kende lo bai elaborá riba e punto spesífiko aki di awe ku ta e importansia di suministro stabil di awa y koriente Aki na Kòrsou. I asina mi ta pasa palabra tambe pa nos nos minister. Minister? Di mi parti tambe un bon tardi, bon tardi na miembronan di prensa, pero tambe tur esnan ku ta sigui nos via medionan sosial i televishon, radio, un bon tardi. Nos kere duna un relato riba e susesonan di ultimo siman. Nos a konosé tres blackout den apenas un siman, ku ta un situashon hopi anormal, Ta algu ku no a sosodé ainda den historia di Kòrsou i nos a kere ta bon tòg pa komo gobièrnu tambe nos duna sierto informashon i splikashon riba e suksesonan aki. Mi kier a atendé kuater punto spesífiko den e rueda di prensa aki ku ta pueblo ke sa kiko a pasa i kiko mester sosodé pa esaki no ripití. Tambe nos lo papia riba e parti di protekshon di konsumidó. Mi kier a papia parketo tambe rato riba e parti di daño di perhuisio i tambe di kon e interupshon a dura asina mas largu na Bandabou. Pa mi bai riba e promé parti, kiko a sosodé? Lokual a sosodé nos por kalifiká komo un problema tékniko, ta asina ku den e ret tin sierto fluktuashonnan di e koriente i esaki a akshoná e sistema di protekshon i e sistema di protekshon ta benta e ora ei e unidatnan di produkshon for di ret. Esaki ta un komportashon no normal pasobra no mester ta asina ku tur unidat di ret ta wòrdu bentá afó, tur unidat di produkshon ta wòrdu bentá afó i ku esei provoká un blackout. Ta nifiká ku tin un desregulashon, un imperfekto den e sistema di protekshon. Na e momentunan aki Aqualectra a analisá e sa unda e problema ta, pero ainda e no a detektá e kousa. I komo tal, dor ku no sa e kousa ainda, Tin sierto risiko ku esaki por sosodé atrobe. N'e momentonan aki nos konosé bastante stabilidat, pero tanten ku no haña e kousa sierto risiko ta keda den e suministro di koriente. Kiko a pasa konkretamente? Mi ke pa repasá esei rápidamente. Djaluna Pa mas o menos mitar djesun di mainta a konosé e blackout i te seis or djatardi tur bario tabata den ta tin koriente atrobe. Esei a dura shete ora ku trinta minüt. Tambe djamars, djaweps, tabata tin e siguiente interupshon, esei a kuminsá kuarto pasá e tres djatardi i esei a wòrdu solushoná Rond di dies or djanochi, anto e durashon tabata di seis ora i sinkuenta minüt. I tambe djasabra nos a konosé e blackout atrobe. Esaki a start rond di shete or djanochi i djadumingu mitar di, sorry, djadumingu korektamente, mitar di dies djanochi tur bario tabata tin koriente atrobe. Esei en total el a dura bintiseis ora i bintisinku minüt, i si nos kue tur esakinan huntu ta kuarenta ora i kuarentasinku minüt. Kemendi ta un blackout ta un suseso bastante grave i e tambe interupshon ke el a dura. Naturalmente no ta tur bario a keda afó di koriente asina largu, pero sigur algun bario. Bueno, kiko ta bai hasi pa evitá ku e eventonan aki ta sosodé atrobe? Nos a bisa komo gobièrnu, nos a tuma kontakto ku e presidente komisario di Hunta di Komisario di Aqualectra i nos a yega na otro pa bisa. Ban pone un investigashon imparsial dor di ekspertonan lokal i ekspertonan internashonal, naturalmente den konkordansia ku Aqualectra, pa hasi un investigashon pa sa kiko a pasa, dikon el a pasa, ku ta kos por a evitá si òf nò, ku ta kosnan di falta di maneho òf ku ta kosnan ku ta mal maneho òf ku ta interupshonnan tékniko ku sistemanan por faya òf ku ta bug den e software kaminda e a okashoná e interupshon. Kemendi mester analisá Tur e kousanan posibel di e interupshon aki, nos ta yama esei e root cause analysis, pa komprondé dikon e interupshon, kiko mester hasi pa evitá den futuro ku tin interupshon atrobe i kon por trese mas stabilidat ahun den e sistema. Nos a bisa tambe e investigashon aki mester tuma lugá i e resultado mester ta riba mesa dentro di tres siman, ki mendi esei A wòrdu akshoná kaba i nos ta awor aki pendiente pa e resultadonan di tal forma ku nos por wak kon ta sigui padilanti. Esei ta trata entonces e promé parti ku nos kier a informá kiko a sosodé, dikon lo sosodé i kiko nos por verwagt pa ku futuro. E di dos parti ku ta trata e Protekshon di konsumidó, Nos tin ku bisa ku konsumidónan di Kòrsou a bin ta wòrdu konfrontá ku diferente servisionan públiko ku por drecha, por optimalisá. Nos tur sa na e momentunan aki diferente kehonan ku tin di UTS i Flow, pero tambe kolekshon di shushi, Selikor, i tambe nos a konosé por ehèmpel den e mundu di aerolíneanan, Kaminda tin hopi tardansa, ya kaba nan a hinka den e kondishonnan ku e aerolínea mester sòru pa si e tarda di mas pa un voucher pa bo kome algu i si e buelo no bai mas pa kubri e gastunan di hotel. Anto asina tambe nos a bisa na Kòrsou a yega momentu ku nos ke bin ku un maneho pa bin ku un kompensashon. Un kompensashon pa e inkonbenensia den e kaso aki ku un evento manera un blackout ta okashoná pa Kòrsou. N'e momentonan aki e no ta forma parti di un maneho, n'e momentonan aki no ta kos ku regularmente sa sosodé, pero nos ta kere bayendo futuro nos lo entamá e maneho aki i ya kaba mi a pidi Aqualectra hasi e kalkulonan nesesario pero tambe investigá Kon otro paisnan sa apliká un kompensashon pa inkonbenensia na momentu ku bo ta wòrdu afektá ku interupshonnan asina frekuente? Ke mende nos ta trahando riba esei, nos mester ankr'é naturalmente den un modelo pa bo sa kiko su impakto ta finansieramente tambe i nos a start tambe pa ankra esaki den maneho, den e maneho energétiko huntu ku BTP Pa djaboki na delante e por ta algu di maneho ku Aqualectra por tene kuenta kuné, Aqualectra por sigurá su mes i Aqualectra por kuminsá krea e reservanan nesesario pa e tipo di kompensashonnan aki na momento ku bo tin un blackout, sigur ora e blackout dura asina largu manera nos a eksperensiá e siman aki. Kimen esei mi ta kere lo dura un siman ku nos ta bin bek pa splika kiko den e kaso spesífiko aki e kompensashon pa e inkombinensia ku e interupshon aki a kousa lo ta. E di tres parti ku nos kere informá riba dje ta e daño di perhuisio. Daño di perhuisio ta un Prosedura normal dentro di Aqualectra na momento ku tin un interupshon, na modo di bisa lokual ehèmpel ku ta wòrdu usá hopi, bo karni a daña den vrizer etsetera, e tipo di daño di perhuisionan ei tin un prosedura pa bo kana i pa bo wòrdu ban bisa pa Aqualectra kubri e gastunan. Lokual nos a pidi Aqualectra ta pa duna informashon i splikashon Kon e prosedura aki ta kana? Hasi e prosedura aki tambe un forma fásil pa kan'é i Aqualectra ta den e proseso pa hasi esei. Via di nan Facebook nan ya kaba a kuminsá manda e link. kaminda bo por download e formulario pa bo spesifiká kiko bo gastunan tabata a konsekuensia di e interupshon i basá riba esei e kaminda pa kana pa esnan ku haña un daño di perhuisio por claim esaki na Aqualectra. I nos a pidi tambe pa Aqualectra bin ku seshonnan di informashon di tal forma ku tur hende ta komprondé kon mester kana e prosedura di un forma mas fásil posibel. E di kuater kos ku nos kier informá ta e interupshon na banda bou di kon el a dura largu asina. Bon, p'e parti aki banda bou den e kaso di e diferente blackoutnan tin un mala suertu tambe. Pasobra djabièrnè ku eigenlijk tabata tin suministro di koriente sin problema, a surgi un interupshon na área di Bandabou mitar di kuater. Mitar di kuater djabièrnè un kontratista ku tabata hasi trabou pa Flow tabata traha i el a mishi ku e kabel ku ta suministrá Bandabou, e kabel primordial ku ta suministrá Bandabou i esei a okashoná ku gran parti di Bandabou a keda sin koriente. I esei a sosodé djabièrnè mitar di kuater djatardi i te su siguiente mainta mitar di shete a logra resolvé e problema aki. Ke men di aparte di e kuarenta ora i kuarenta i sinku minüt di blackout ku Kòrsou a konosé en general, dor di e interupshon den e kabel via di e kontratista, Bandabou a konosé dies ora i shete minüt mas. Ke men di esnan ku tin mala suèltu na Bandabou a konosé interupshon total den e periodo aki di sinkuenta ora i sinku minüt. Pero ya, e parti di Bandabou mi ta spera ku esaki ba aklará dikon el a tarda hopi mas ku otro áreanan, ta debí ku den den e siklo di blackout tabata tin e interupshon adishonal di un kabel ku a ser tachá dor di trabounan di un kontratista. Bon, mi ta kere ta esaki ta e relato pa ku e eventonan ku a sosodé. Nos tin ki bisa komo gobièrnu i sigur e minister ku tin Aqualectra den su portofolio, nos ta lamentá sinseramente e susesonan aki. Nos kier a pidi sinseramente i den tur humildat nos diskulpa tambe pa e susesonan aki. Ya kaba nos ta den tempunan hopi difísil pa lokual ta trata e pandemia di covid. Hopi empresa tin ya kaba difikultat, entradanan ta ménos. Pa kolmo nos haña e kódigo oraño kaminda hopi ban bisa turista ku a keda di bini no ta bini mas. Ke men e situashon ta ferfelu, anto riba dje bo ta haña un blackout, tres blackout den un siman nunka bisto ainda. Ke desir un situashon suma sumamente ferfelu i ta un situashon ku nos ta lamentá tambe. Mi ta kere ku e akshonnan ku nos a tuma ta akshonnan korekto pa nos evitá ku den futuro esakinan ta sosodé atrobe, pero tambe akshonnan kaminda den tur transparensia i ophetividat nos ta bai wak via di un komishon kiko a sosodé i kon mester sigui padilanti. Tambe nos ta papia riba e partinan di kompensashon i daño di perhuisio. Di otro un banda mi kier a tambe tòg rekonosé e trabounan ku Aqualectra a bin ta hasi dia i anochi. Nan a keda tra pa solushoná e diferente problemanan. Tambe nan a hasi por lo ménos si mi ta era un kuater òf sinku press communiques kaminda nan a informá komunidat i diferente mensahenan via di Facebook. I dje forma aki nos lo sigui evaluá e evento aki, wak kon nos por mehorá, pero hopi importante kon nos por evitá pa e kosnan aki sigui sosodé den futuro. Nos ta papia di tòg sistemanan kompliká, téknikamente semper algu por sosodé i den e kaso aki Nos ta keda pendiente di e resultadonan di e investigashon pa nos komprondé kiko a pasa, kon evitá i kon krea un sistema mas mihó. Mi kier a keda te aki ku e informashon i nos ta abrí tambe pa e preguntanan ku por surgi. Danki señor Minister y nos ta bay mesora pa pregunta di parti di prensa. Mi ke pidi tur hende pa por fabor puba di formula e preguntanan mas conciso posibel y haci uso dje microfono. Prome pregunta ta bay na Nefly Leito. Bon tardi Minister, mi pregunta ta, Minister a indica awor ey cu e blackout total, dus cada riba tur e tres dianan hunto, en total tabata cuarenta ora y 45 minuut. Sigur cu bo conta e oranan ta mas cu un werkweek. Nos sa ku hopi kompania a wòrdu perhudiká, lugánan ku no por operá ku ta drai full, por ehèmpel un Damen, por ehèmpel nos a mira hasta un komunikado awe di CMC ku ta indiká ku nan a para tur e afspraknan na poliklínika pasobra nan ta full riba generator mirando for di den wikènt mirando ku e ret di Aqualectra no ta stabil. I nan tin ku bai hasi awor e parti di mantenshon na e generatornan aki. Des ora mi pregunta direkto ta, Kuantu e blackout aki a kosta komunidat? Kuantu el a kosta ekonomia? Nos por kòrda den pasado tabatin un wèlga di sindikatonan kaminda a baha koriente etcetera a indiká ku e dia ei, mitar dia por sierto, esaki ta nifiká tantu na pèrdida etcetera. E 40 ora i 45 minütnan aki, kuantu esaki ta? Sí. Si bo puntra mi un sifra, nos no tin un sifra tangibel n'e momentunan aki. Sí ta algu ku nos ministerio ta hasiendo e trámitenan pa kalkulá. Pero nos por imaginá nos mes sí, si bo tin un empresa, anto e pèrdè na modo di bisa 40 ora, pero wak, no ta tur e 40 oranan aki tabata den dia sí, pero en todo kaso, bo ta pèrdè 40 ora, bo por kalkulá mas o ménos kuantu entrada bo ta pèrdè na e momentu ei. Pero tambe bo tin pèrdida di, por ehèmpel, trabounan ku bo mester a hasi, ku bo no por hasi pero nan ta afektá otro trabounan atrobe. Ke men di nan ta yama esei business interruption i ta kosnan no fásil pa bo kalkulá. Mi ke tòg bisa esaki tambe, pasobra e tambe ta forma parti dje kálkulo, tin sierto empresanan ku a mira nan entradanan subi. Si mi kue un Kentucky, un un McDonald, pero tambe sierto hotelnan nan a mira nan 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 revenuesnan subi. E ta un kalkulo difisil, pero e ta algu ku nos ta bai purba kuantifiká i ta algu en todo kaso hopi lamentabel pasobra nos sa ku e ta afektá e sektor komersial, pero tambe kalke kas di famia i nos sa tambe ku E temporada ke la sosodé ta un temporada hopi hopi difísil. Mi mes a haña diferente telefon kaminda hendenan tabata yora. Por ehèmpel, sierto doñonan di restaurant a bisa, Hòmber, nèt awor ki ku mi ta tene kabes un tiki riba awa, dor di koriente awor ki mi no tin niun entrada, ke mende no sa ku e impakto ta hopi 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 ferfelu. Minister indica si cu no ta tur compania, blackout no tabata completamente den dia, ta cuadra, pero manera indica CMC si indica cu nan tin generator tra binticuatro shete or cu nan tin cu bay revisa esakinan etcetera, anto tambe un bes mas mi ta menciona Damen cu ta tra binticuatro shete y caminda hasta nan tin nan deadlines pa nan por yega, si no nan ta haña claim, anto nos sa cu Damen a pidi nou caba de estudio cuando aki por perjudica nan mas tanto ainda. Pero awor mi siguiente pregunta, so hopi hende ta bisa si un hende mester tuma responsabilidad. Pero hecho ta cu Aqualectra ta un NV y nos sa e cu ta e directornan statutuario eigenlijk esnan responsabel. Awor mi ta puntra minister esaki, como representante di accionistanan, ta bay exigi pa e dos directornan aki asumi nan responsabilidad of ta bay carga esaki hunto cu nan como representante di accionista pa cu e situacion e locual cu a tuma lugar aki, e 40 oranan aki? Sí, ta p'esei nos ke bin ku un investigashon imparsial ophetivo dor di hendenan internashonal i lokal pa sa kiko a sosodé. Imaginá bo si ta un kos di falta di mantenshon i ta un kos di mal maneho, anto rei gerensia mester karga su responsabilidat. Pero si ta un kos tékniko ku por sosodé den sistemanan kompliká, manera un sistema di koriente, anto rei mi no sa ku bo por, na modo di bisa, tene un gerensia accountable di tal forma ku, na modo di bisa, nan mester tuma nan retiru. Anto dor ku nos ta papia tòg riba algu serio i delikado, ta p'esei nos ke pa e investigashon aki sosodé. den tur transparensia i di un forma obhetivo i ta p'esei nos a enkargá Hunta di Komisario pa kanalisá e proseso aki. I den un dje korant m'a ekspresá mi konfiansa den e Hunta di Komisario den e sentido ku den e Hunta di Komisario nos tin dos eksperto riba e tereno aki, ku ta señor Bulbaai, ku ta un dosente na una riba e parti di koriente, i tambe señor Karel Verharen, ku tabata gerente pa hopi aña largu na isla, ku tambe konosé tur e sistema di elektrisidatnan aki, Pa nan ta esnan i bou di nan mando i guia e investigashon aki ta tuma lugá. Anto laga nos no kana dilanti pero warda e resultado di e investigashon pa nos komprendé kiko a sosodé i tambe pa nos por kualifiká si nos ta papia di mal maneho òf nos ta papia di un interupshon a base di kosnan tékniko ku por sosodé den un sistema kompliká. Bo tin un di tres pregunta, Neferi? Mi no tin sigur ku mi por bai un di dos No por ronde, bin por lo hasi. tanto ban. Ok. Minister, esaki ta lo siguiente. Na 2008 Aqualectra fia sigur 300 miyon ku mi por kòrda di CBCS. Dos aña pasá, 2018 pues, si, a hasi un fiansa serka bankonan den e kaso aki, esaki ta un grupo di banko. En total e dos fiansanan aki ta segun mi seishen pico miyon. Minister por splika ora unda e sèn aki a bai? Mi sa ku minister por splika mi. Unda e sèn aki a bai? Esei ta pregunta. Bon, si. Parti di e fiansa aki ta un refinansiamentu. Ke mende e no ta seishen na tur, pero a refinansiá parti di e fiansa ku ta tin kaba. I tambe ta asina ku e fiansanan aki ta bai pa invershonnan kuantioso ku Aqualectra mester hasi. Korbon, Aqualectra tin kuater funshon. E tin un ret di awa i tin unidat di produkshon di awa. E tin un ret di koriente i e tin unidatnan di produkshon pa koriente. Por ehèmpel, pa bo inbertí den un unidat di produkshon di koriente ta kosta bo un bintisinku mion florin fásil, lokual Aqualectra a hasi segun mi na 2008. Of ta 2009, Dokweg 2. Nan a invertí den esei, pero mesun kos den plantanan di awa tambe. Ke men, Aqualectra tin un programa di invershon di mas aña, di kual e mester sòru pa e tin finansiamentu nesesario pa e por hasi e invershonnan ei. Ke men di, si bo puntra mi awoki spesífikamente unda esei a bai, lo mi no por kontestá bo spesífikamente direktamente, pero Sí, lo mi por bisa bo ban bek e plan di invershon di Aqualectra. Anto un dje kosnan ku mi mes a hasi e inaugurashon di dje ta e dieselcentrale. Otro kos ku nos mes tabata hasi e inaugurashon di dje ta e parti di e meternan elektróniko, automatic meter reading. Otro parti ku mi sa di dje ku Aqualectra hasi ta invershon den software pa su sistema administrativo. I asina bo tin varios invershonnan ku ta wòrdu hasi i p'esei bo mester di e fiansa kuantioso asina. Anto otro un kos ku mi por bisa, si Aqualectra no ta un kompania, nan por bisa, saludabel, kaminda e gerensia por proba den kiko nan ta bai invertí, Hamas y nunca un banco lo no haci inversion ey. Ke mende tin un accountability y control basta rigoroso riba e empresa y tambe via di nos hunta di comisario pa na momento cu nan haci fianza nos por comproba tambe cu e fianza ta wordo inverti den e cosnan cu Aqualectra mester pa garantisa e suministro. Mister Martina siguiente pregunta, Melissa Hayer. Señor Minister, den e asuntu di pandemia, Aqualectra ta úniko kompania di utilidat di Kòrsou ku a duna klemensia den su servisio ku a permití hende haña pa paga manera nan ke teniendo kuenta ku Covid. Te ainda mi no a tende ku Aqualectra a kuminsá ta kòrta koriente si no paga. Ke men di e maneho ta identifiká. Basá riba esei, unda ta bai tin e kompania por tin fondo pa atendé ku loke e punto number dos i tres ku minister a presentá awe awe tardi? Òf ta bai duna nan sosten pa esaki? Sí, p'esei nos a bisa e tin ku bira algu di maneho, ke men di na futuro Aqualectra tin ku bai tene kuenta ku esaki i komo tal e tin ku bai hasi e reservanan nesesario pa e por tin i si por hasta sigurá su mes pa e kompensashon pa inkonbenensia. I awor ke nos ta bai wak kiko por hasi na un kompensashon di inkonbenensia dentro di e realidat finansiero di Aqualectra. Ta p'esei m'a bisa nos no por bisa awor kiko ta presis, pero nos por bisa si ku nos tin e intenshon I awor ki ta hasiendo e diferente modelonan kon bo por yega na un kompensashon na modo di bisa adekuá i tambe ku ta pas den e realidat dje empresa n'e momento aki i den futuro sigur Aqualectra mester bai tene kuenta ku esaki i reservá pa esaki. I esei significa ora ku no ta garantisa ku ta bai ku no ta garantisa pa esnan den e kaso aki ku a haña daño ku lo tin kobertura kompleto. Sí, sí, sí. Wak, nos tin ku distinguí dos kos. Daño di perhuisio, esei ta sigui kana. Esei, na modo di bisa, Aqualectra Ta reservá p'e sa ku esei ta esei ta un prosedura ku ta sigui kana. Pero mi ta papia awor aki di un kompensashon di inkonbenensia. Por ehèmpel, mi. Ki esei sin ta bai tuma lugá? Ta Sí, futuro. nos, no, nos ta bai implementá un kompensashon di inkonbenensia pa e tres blackoutnan ku tabata tin. I fecha awor aki pa ku futuro Aqualectra mester bai tene kuenta kuné tambe ku tin e kompensashon ei. Por un kompensashon di inkonbenensia ta un ta un tegemoetkoming. Nunka bo no por na modo di bisa paga sufisiente p'esei, pero mi ta dis duna un ehèmpel. Inkonbenensia, bo a kustumá drumi trankil ku bo fèn òf ku bo èrko, no tin seguro pika bo, bo a drumi malu, koriente a bin, koriente a bolbe bai, Ke mende inkonbenensia, bo ta tin afsprak, afspraknan por a sigui, etsetera. Ke mende kosnan asina. E dor ku koriente ta bai e ta afektá bo den bo dia a dia. Anto e ta afektá bo profundo. Awor, si e bai un bia, nos ta komprendé esei, e por susedé. Pero tres bes den un siman ta hopi i nos a konsiderá komo gobièrnu ku den e kaso aki nos mester pensa algu riba un kompensashon. Laga mi bisa si, dentro di e realidat finansiero di Aqualectra, e ta algu, ban bisa, un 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 gesto, un un gesto ku bo ta duna i den bayendo futuro nos ta ban ankr'é den maneho i nos ta ban krea modelo i fórmula p'e di tal forma ku ta bira algu Concreto y consistente. Ban pa investigashon. Kon leu e investigashon aki ta bai? Ora mi puntra kon leu, pasobra tin tin sierto tekniko ku ta bisa ku e kompania hasi un kambio den manera ku ta atendé ku tratamentu di koriente destruí i ka buska tin otro tipo di mashina. Anto tin e kombersashon ku tambe por ta e sistema ku tin aktualmente no ta no ta A sirbi nos komunidat. Anto awor den e investigashon ku ta bai hasi, kon leu ta bai? Ta bai te na e parti di wak si e kambio ku a hasi aki ta tabata benefisioso pa e sosiedat aki, e ta sirbi òf ta investigá pa wak kiko a pasa ku loke tin den e mashina aki? E ta abarká tur dos. Kimente ta bai wak e eskohonan di teknologia ku Aqualectra hasi ta eskohonan bon. Pasobra imaginá bo si bo a selektá un kos malu semper bai bo ta keda ku problema. Kimente e ta bai kon e ta bai konsistí di e análisis ei i e ta bai konsistí di e análisis Kiko a pasa, dikon el a pasa, kon a atendé, kon e proseduranan a kana, a tuma e akshonnan korekto, nesesario, preventivo. Ki mende tin henter un draaiboek pa bo por bai dor di un investigashon asina ei i asina ei nos ta bai kané. Lo e ta un investigashon profundo, pero mi ta kere ta e kos korekto pa nos hasi pa nos por kontestá e pregunta dikon i si tin fayo, unda e fayonan ta. Anto, ora nos tin e kontestanan ei, te ora ei nos por disidí kiko ta bai hasi ku esnan ku ta enbolbí. Pregunta, November ta tin un blackout, anto tambe a papia riba e sistema di seguridat ku ta basha tur a baria afó, anto ku no ta schakel. Los fe dje e investigashon ku ta pendiente di investigashon, pero loke a pasa novèmber ku loke a pasa awor aki ya kaba Aqualectra por a bisa minister bo sa kiko e asuntu tékniko aki ta ta algu ku ta bin dje mashina òf ku ta ku por duna un splikashon di kon e ta e kos a kana asina? No. Te na e momentonan aki Aqualectra por indiká Unda e problema ta, pero e kousa dikon e sistema ta akshoná manera el a akshoná, ainda nan no por duna e. Bo, esei, esei nos no por komprobá, esei nos no por komprobá, Aqualectra no por komprobá tampoko, i ta p'esei ta importante pa bin un investigashon imparsial di ekspertonan internashonal i lokal pa bo haña un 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 análisis feitelijk i imparsial i obhetivo. Danki minister. Siguiente pregunta, Franklin Asset. Sí. Minister, mirando ku tres bia, tres blackout e aña aki ta mas ku sufisiente, mi ta kere ku e próksimo aña nan por ta bini tambe. Kon lidia ta bin ku e maneho di protekshon, esta ku e, kon minister yama el, e kompensashon di inkumbinensha ei, kon liye? Pasobra hopi bia gobièrnu ta hasi menshon di un un plan pa bin ku un maneho òf un proyekto tal i tal i ya. E por dura años tambe. Kon liye esaki ta bin? Mirando ku e kos aki tòg ta un kos hopi serio. Korekto. Nos target ta pa ban bisa promé di fin di desèmber, en todo kaso promé ku fin di yanüari nos mester ta asina leu ku nos por a adoptá un modelo i n'e momento di aki ya kaba ta hasiendo investigashon Kon ta siendo esei den Trinidad, kon ta siendo esei den otro islanan, pero tambe paisnan mas desaroyá, kon ki modelonan ta usa pa yega na sierto kompensashon di inkombinensia? Awor minister, si, tres no? Tal bai, tal bai. Si, minister, pa nos hasi, pa nos bin ku e maneho aki, no? Mester maneha tambe ta un. Mesun komo ta dekretá periodo di emergensia por ta ku kalamidat tambe di koriente. Dikon mi ta puntra esaki? Pasobra mi den fèrè de laste i a bisa nos ku kaliente for di koriente tambe por bira un kalamidat. Oh, esaki tampoko? Ok. Esaki si ta bon? Ya, ya, ya. Si. Meneer Fèrè a menshoná awe ku kaliente for di koriente tambe por bira un kalamidat dado momento. Ke men, ki ora, por ehèmpel, ta dekretá un situashon di kalamidat di koriente? Kua, kon grave e mester ta? Bon, un, e ta bira un kalamidat di, ke men e, e motibu ta ku no tin koriente, anto ora e ta bira un kalamidat. Esei ta na momento ku e, ban bisa, e bida wòrdu destabilisá kompletamente. Ke men di e kalamidat òf e echo ku no tin koriente ta asina, ban bisa, teribel i ta dura asina largu ku tambe, por ehèmpel, zorginstellingennan no por mas, generatornan ta funshoná pero ta kuminsá kibra i na modo di bisa ta bin un un desòrdu Dor ku no tin kuriente. I ora no tin kuriente despues tempu ta bai afektá bo suministro di awa tambe i ta bin un desorden ku no tin suministro di awa. Ki mende ora bo por papia di un kalamidat p'e pais. Nos no a yega e punto ei ainda den e interupshonnan aki. I tambe tin un otro un kos, den e organisashon di kalamidat bo tin e emergency coördinatoren. Ora ta trata di energia, e coordinador di emergencia ta mesun gerencia di Aqualectra. Ke mende como tal Aqualectra tambe ta parti di e structura ora tin un calamidad. Pero gracias a Dios e interrupcionnan aki tabata hopi hopi vervelu, ke mende nos no ke bagitalisa esey, pero e no a yega un grado caminda ban bisa henter e Funshonamentu di e komunidat a wòrdu desrumpí di tal forma ku mas kos ta sosodé manera un kasnan di kuido no por funshoná mas òf nos hospital no por funshoná mas òf nos aeropuerto no por laga hendenan drenta mas òf nos haf su sistemanan no ta funshoná mas kaminda nos no por dirigí barku pa bin paden. Bo por imaginá bo ku nos por yega e tipo di kalamidatnan ei? Grasias a Dios, den e kaso aki e siman ku a pasa, nos no a yega e grado di impakto ei ainda. Franklin, por fabor, no no to primier. El a paga awor. Primier bek un ratu. Ok, lag'é. Lag'é, lag'é, señora. Ok. Sí. Minister, e tin hopi gritu ifo tambe di loke a pasa di mes despues di tres biaha ke nan ta pa, el a paga, e mester a paga? No? Ah, ok. Sí, minister, tin hopi gritu ifo nan ku ta referí na e parti di monopolio, no? Nan ta bisa dikon. Mirando ku ke bin ku tur un maneho pa kos kana mihó den futuro ku tur eseinan, ta prudente pa nos keda na e sistema aktual kaminda Aqualectra tòg tin henter e dominio di produkshon di awa i tambe koriente di nos komunidat òf kisas nos nos mester bini ku un sorto di splitsing ku laga bisa Usando e mesun infrastruktura, esun ta atendé por ta ku e parti di energia di bientu, esun ta atendé ku e parti di energia solar. I awor esun kai afó, esun si por duna algu. Sí, e ta un pregunta hopi bon i fundamental. Bo tin diferente modelo kon bo por organisá suministro di awa i koriente den bo pais. Mayoria pais Chikitu, manera Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, pero tambe Anguilla, Sint Vincent, Sint Kitts, bo ta mira ku ta skohe pa e modelo di un, nan ta yama esei vertical integrated monopoly. Ki mende bo ta skohe pa un modelo di un monopolio. Anto dikon bo ta skohe pa esei? Pasobra práktika, anto esei ta estudionan ku a wòrdu hasí dor di United Nations, ta mustra bo ku den un merkado chikitu asina aki e modelo di un monopolio integrá tòg ta mas efisiente ku ora bo bai habri merkado i laga diferente hende suministrá e awa, e kuriente, etcetera. I komo tal Kòrsou a skohe pa e modelo integrá. Di un monopolio. Anto na momento ku bo kis pa un modelo asina ei, bo mester regul'é. Anto na Kòrsou nos tin e regulashon awor ki pa basta aña kaba atrabes di BTP, kaminda ta BTP ta regulá por ehèmpel e parti di tarifanan di Aqualectra, pero tambe ta regulá e asina yama cost of service, ki men di Kuantu tin mag di ta e gastunan real di Aqualectra pa Aqualectra hasi e suministro? No ta Aqualectra ta determiná esei. Ta BTP, via di estudionan hasí, ta rekomendá gobièrnu pa determiná kiko e gastunan ei ta. Anto Aqualectra mester funshoná dentro di e gastunan ei. Kemende esei ta e forma Kon bo ta regulá un kompania dor ke ta monopolio pero tòg dun'é insentivonan p'e keda efisiente? Anto e modelo di regulashon mi ta kere tin espasio pa nos sigui desaroy'é. Anto un di e elementonan ku nos ta bai hinka den awor aki ta por ehèmpel e kompensashon pa inkumbinensia. Anto bo por hinka den ku, por ehèmpel, bo ta tene e gerensia accountable na momento ku e tin ku traha e tipo di gastunan ei. Anto ora e gerensia ta haña un insentivo pa mas tantu posibel e evitá e tipo di situashonnan ei. Lokual mi ta trata di splika, nos tin un modelo regulatorio I nos por sigui desaroy'é muchu mas, anto awor aki mi ta kere a yega momento ku nos por ban dal e siguiente stapnan pa regulá aun mas, ban bisa nos suministro di awa i koriente, pa garantisá ku Aqualectra ta funshoná di un forma efisiente i efikas. Danki, señor minister. Bo ta tin un mas, Franklin? Dal bai. Sí. Sí. No, no, E ta, ah, e ta on ketu, oké. Ke men, sí. Ke men minister, e feeling pa kuenti kibra e monopolio ei no t'ei. No, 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 no. Anto mi ta kere nos por mustra hopi raport sientífiko, ora bo tin un, anto e sifra ta ora bo tin un Kapasidat, opgesteld vermogen, di 500 megawatt òf mas abou no ta rekomendabel pa bo hinka kompetensia den bo sistema. No ta un kos ku ami ta bisa, mi ta referí aki na rapòrtnan sientífiko ku a wòrdu trahá dor di World Bank i United Nations. Kòrsou su opgesteld vermogen ta apenas 250. Ke men di nos no ta na e threshold ainda Pa bo introdusí, ban bisa, kompetensia merkado liber den suministro di awa i kuriente den momentunan aki. Mi ta kere den futuro e ta bai kambia, pasobra mas i mas bo ta haña unidatnan di produkshon di energia sostenibel ku ta bes ta kambiando bo modelo si. Energia solar, di bientu, awor ta bin bateria, etc. Ke men di ku tempu e modelo ta bai kambia, pero te na e momentunan aki segun e advisnan di entidatnan internashonal, nan ta rekomendá bo ora bo ta bou di 500 megawatt opgesteld, no drenta den e avontura di liberalisashon dje merkado etcetera etcetera. Minister, siguiente pregunta, Khalil Guribaldi. Minister, felis dia. Un pregunta tòg ku mi ke hasi minister ta ku menko ku mi kolega Melissa a puntra tokante di gastunan. Mi ta kere ku un kos ku mi ta kere puntra, e gastunan aktualmente si Aqualectra no por kubri tur gastu, gobièrnu tambe lo por duna su granito? Anto si ta asina, na ki montante gobièrnu lo por duna lo por duna den su parti? Bon, atrobe e montante mi no por bisa bo pasobra nos mester hasi kalkulonan ainda, pero si e prinsipio. Wak, gobièrnu ta akshonista di di Aqualectra. Anto un akshonista na momento ku e empresa ke ta doño di dje no por kumpli, anto rei e tin ke kumpli komo akshonista. Anto nos komo gobièrnu lo asumí e responsabilidat ei tambe. Ke men di si akaso Aqualectra mester hañ'é den un situashon ku na modo di bisa e tin gastunan e no por kubri, e tin daño di perhuisio òf whatever ta sosodé ku e no por kubri, anto rei ta normal ku Aqualectra ta bai bèk su doño ku ta Gobièrnu di Kòrsou, anto rei riba e nivel di Gobièrnu di Kòrsou nos mester bin na solushon. Khalil. Boso ku ta gobièrnu di Kòrsou ya kaba a kuminsá pensa plannan pa tòg por yuda Aqualectra? Sigur sigur. E manera kon nos por yuda Aqualectra ta por ehèmpel e eksigensia ku ta bin un ku ta bin un investigashon imparsial dor di ekspertonan lokal i internashonal. Anto e rekomendashonnan ku ta bin ta rekomendashonnan ku ta bin komo instrukshon na modo di bisa pa Aqualectra. Ke men di normalmente e empresa te mes ta fiha su maneho operashonal, komo gobièrnu nos ta duna e sierto direkshon, nos ke por ehèmpel pa bo tin tantu kapasidat pero tambe tantu kapasidat di energia bèrdè etcetera. Den e maneho nos a determiná esei i dentro di e maneho ei Aqualectra mes ta bai hasi su eskohonan. Pero awor ku ta bin un investigashon i for di e investigashon ta bin rekomendashon, e rekomendashonnan aki ta komo si fuera un instrukshon pa Aqualectra bai ehekutá, anto esnan ku ta supervisá esei ta bira e ora ei e hunta di komisario. Anto ta esei ta e instrumentonan ku bo tin komo doño dje kompania pa bo duna bèk i pa e kompania kanda den e direkshon ku nos tur ke p'e bai pa garantisá e suministro. Khalil. Mi ta bolbe bai diki mas dip den e pregunta. Minister a sta splikando ku un otro plan, pero a pensa tambe den e diferente barionan di bin ku un mini Aqualectra pa tòg por yuda e barionan ta mas mas pa tin mas koriente. Anto no tur hende ya pa ya no ta tur hende por stèns henter aña ku ta bin aki riba Aqualectra. Sí. Bon, esei ta modelonan alternativo ku bo tin. Nan tin a mester esei ta small smart grids. Ya, bo tin mini gridsnan den bo den bo ya den bo komunidat. Tur esakinan ta modelonan ku na na mi bisa asinki nos mester ta habrí pa eksperimentá. Pero te na e momentonan aki e modelonan aki no a resultá di ta un modelo mas efisiente ke modelo di un un monopolio integrá. Nos sigur, ami sigur ta un di esnan ku ta semper lo ta habrí pa investigá modelonan alternativo i mi ta kere segun e desaroyonan bai nos mester ta habrí pa wak e modelonan aki pero tambe eksperimentá ku nan. De echo den e ban bisa New Horizon Inisiativanan ku RDK ta koordinando riba tereno di isla ta bai hasi algun eksperimento riba e tipo di, nan ta yama kos di energy transition, riba e tipo di formanan kon atendé ku energia i usando fuentenan alternativo tambe di energia. Pero ainda e ta den un fase di eksperimentashon, pero esei ta pa indiká ku nos ta para habrí pa e tipo di desaroyonan aki. Minister Martina p'e siguiente pregunta, Oscar van Dam. Sí, bon tardi minister. Minister, si mi no ta herá i por ta mi ta herá dispensa, pero mas ku diesinku aña pasá minister komo direktor di Aqualectra a presentá un plan hopi ambushioso pa un Aqualectra hopi bon den aña binti binti. Kiko a bai robes? Bon, ami ke sa no masha a bai robes, den e sentido ku si nos kompará tur e diferente, ban bisa, avansenan ku Aqualectra a hasi, mi mi no sa ku bo por bisa Aqualectra ta funshoná hopi mas malu. Naturalmente e lokual a sosodé ta anormal i nos tin e doló di lokual a sosodé. Pero, si mi ntera, mi mi sa ku ta dies òf ta diesdos aña largu Kòrsou no a konosé blackout. Ya? I nos no ta kòrda e pidanan ei, pero tur eseinan t'ei. Anto bo sa, m'a m'a hasi sierto análisis i ya, por ehèmpel, mi sa ku mi tin e sifra aki. Permiti daba un otro ehempel. Aqualectra su tarifa p'e parti básiko, ya, for di 2013 òf dieskuater tampoko un subi. I tòg tur kos, kosto di bida ta sigui subi. Ta nifiká ku Aqualectra dentro di e, ban bisa, e tarifa básiko Mester hasi tur e trabounan ke ta hasiendo i por demostrá ke ta funshonando mas efisiente. Dia ami tabata direktor, Aqualectra tabatin 850 trahadó. Awe Aqualectra tin apenas 500 i piko, ku ta bai baha bou di 500 tambe si nan sigui ehekutá e planesnan. Laga nos komprendé otro bon, ami no ta kina pa defendé Aqualectra, pero di otro un banda mi no ta kere tampoko ku ta asina ku Aqualectra ta funshonando kompletamente malu, kompletamente fuera di merkado, no, no ta asina. Nos ta via di BTP investigando e performance di Aqualectra, nos ta benchmark e performance di Aqualectra ku otro paisnan, Di tal forma ku nos por bisa, Tende, bo ta bezig ta perform mas o ménos òf nò? Anto si bo no ta perform promedio lokual otro kompanianan ta hasi, unda ta e áreanan pa bo mehorá? I riba esei Aqualectra ta haña instrukshon e ora ei pa e bai mehorá mion. Si no ta kere ku den tres siman e investigashon ta bisa ku tabata un falta di mal maneho. Laga nos keda masha masha habrí i pa wak kiko e investigashon ta bisa. Ami no ke kana dilanti, pero mi a bisa si. P'esei nos ke p'e ta un un investigashon imparsial, anto e por sali afó ku ta un fayo tékniko, por sali afó ku ta mal maneho. I si ta mal maneho, falta di mantenshon òf falta di deskuido, anto e rei nos mester bai bèk na esnan ku ta accountable p'esei i nos lo para p'esei tambe. Oscar. Mi tin otro pregunta. Nos tin un historia ku nos no tabatin blackout, pero nos tabatin blackout aña pasá. Tin hende ku ta bisa ku durante e blackoutnan di e siman pasá, Tabatin hopi problema ku internet i antes ora koriente a kai internet a keda funshoná. Ta algu ku minister ta rekonosé òf no? Sí, bon, laga mi bisa sin ki bo sa ora koriente kai afó e ta destabilisá hopi kos. Ke men di internet ta un dje kosnan ke por destabilisá dependé e fuentenan di internet si nan tin un bon komo se bisa un bon generator si òf no. Pero e ta destabilisá hopi kos. Pero e kambio di UTS tin un tin algu di haber ku esaki? Dus e gerensia nobo tin un otro manera ku traha ku generator etcetera ku UTS? Sí. Mi no ke spekulá riba esei, ke mende mi no sa, mi tambe a tende hopi hopi kos, pero nos ta keda habrí pa tur sorti kos, nos a tende tambe di cyber crime, nos sa tambe ku Aqualectra tin sierto teknologia ta usa ku den eksterior otro paisnan Ta tin cybercrime, pero nos no ke speculá riba e kosnan aki. Ta p'esei e investigashon mester ta un investigashon hopi profeshonal ku ekspertonan lokal i internashonal pa nos haña un rapòrt hopi ophetivo i basá riba e rapòrt ei nos por tuma e desishonnan adekuá. Ta tin un mas, Oscar? tende di cybercrime, pero nos a tende tambe ku e kompania di internet awor a baha gastu pa no usa hopi generatorsnan mas. E ta posibel tambe? Sí, pero ami no por konfirmá pasobra mi no tin e informashonnan ei, dus ta p'esei mi ta bisa laga e investigashon determiná esei. Ami n'e momentonan aki infelismente mi no tin e informashon ei. Danki señor Minister. Mi tin espacio pa dos of tal bes tres pregunta cortico. E prome ta Nefri Leito. Sí. Minister tog un ya ponencia den e caso aki. Minister indica ta tin un tempo sigur pa 12 aña no ta tin blackout pero ta un hecho si cu ocasionalmente coriente ta bay si vooral den barionan. Mi ta bin cu un ponencia dilanti riba monopolio mes. Ta netamente pasobra tin monopolio, pueblo tin ku chup'é, lemb'é, gulié i hasi kie ke kuné. Kon minister por reakshoná riba esaki? Mi ta hañ'é, laga mi bisa asina, mi ta hañ'é e ta e ta rima bon, e ta un e ta e ta un ekspreshon folklóriko, pero kada modelo ku bo skohe tin pros tin cons. Anto e modelo cu Corsou tin awor aki, cu a ser scoge hopi hopi aña atras, ta un modelo cu te ainda bo por hustifica cu e ta un bon modelo. Si esey ta un garantia cu nada no ta sosode, no, e no ta un garantia, cosnan sa sosode, pero en todo caso p'esey nos ta bisa nos tin cu sigui desaroya y ta p'esey mi ke hinca awor aki den e maneho energetico Un un algu mas ku nos ta bai yama kompensashon pa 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 inkombinensia. Ke mende asina bo ta mira nos ta bai sigui desaroyá kada bia pa bira mas mion. Ke mende e kompensashon aki ta algu ku ta bira nobo pero parti di maneho. Un otro un kos ku ta importante, mi ta spera ku esaki ta duna sierto konfortabilidat, E investigashon ku ta bai tin i e rekomendashonnan ku ta bai tin no ta vrijblijvend. Ta ta instrukshonnan ku gerensia ta haña pa ehekutá. Anto tin supervishon riba dje di parti di e hunta di komisario i tambe partinan ku lo reflehá BTP ku tambe lo tin ku monitorá e advisnan aki su implementashon. Anto dje forma ei kada bes di nobo bo ta hasi bo sistema mas kompletu, mas reliable i mas mion, pero tambe dunando mion kalidat. Danki minister. Siguiente pregunta Khalil Guribaldi. Minister un pregunta mi tin tog. Den pasado a a a papia tocante di zonnepaneel etc. Awor mi ta kere den e momentonan aki mi no sa si ta asina si e zonnepaneel ta prohibi of con e e punto ei ta hinca den otro. Ta prohibi zonnepaneel of anto si si na e momentonan aki ta posibel pa activa e zonnepaneelnan bek? Sí. Den Caribe, Kòrsou ta un di e paisnan ku ta kana dilanti pa lokual ta trata e maneho di zonnepaneel. Mende tur hende ku ke zonnepaneel por pone zonnepaneel te na un sierto kapasidat i e kuriente ku ta produsí, Aqualectra ta kumpr'é se kabou. Ke mende ku e maneho ei Kòrsou ta kana dilanti riba hopi otro pais i es mas, Nos tin sierto inisiativanan hopi agresivo ta kana. Nos tin un inisiativa ta kana pa riba dak di kada skol huntu ku OWCS bin zonnepanelen i dje forma ei wak ku nos por redusí gastunan, por ehèmpel pa den kada klas tin airco. Ta planesnan ku tin i e implementashon a kuminsá, mi mes a hasi e apertura di e promé skolnan den aña 2018. Si no ta awe of mañan nos a firma un akuerdo ku asina yama Clinton Foundation ku ta un inisiativa merikano ku ta bai pone zonnepaneel riba daknan di tur e establesimentonan di deporte pa wak kon esei por yuda na baha gastunan òf pone ku lus di na vèlt por sende na gastunan muchu mas muchu mas muchu muchu mas abou. Ke mende anto e di tres ku mi por bisa e inisiativa di Aqualectra mes pa krea un planta di zonnepaneel riba e daknan na Free Zone. Anto dje forma aki ku e tres ehèmpelnan aki. Mi ta spera ku mi por a konkretisá ku nos ta pusha e desaroyo di zonnepanel pa mas tantu ku ta posibel hasi uso di zonnepanel. Ya kaba tur hende por hasié riba su dak di kas. Tin un areglo pa e koriente ku mes no ta usa, bo por hinka e bèk den nèt, bo ta wòrdu kompensá pa esei, pero tambe den un enfoke industrial usando e daknan di skol, usando e daknan di komplèksnan di deporte, pero tambe e área di free zone, ta kosnan mas industrial ku zonnepanel ku ta trahando riba dje i ku ta den implementashon den sierto sentido kaba. Danki señor Minister, dje forma ki nos yega na final di nos rueda di prensa djawe, pero mi ta mira bek tòg serka Minister pa un ultimo palabra kòrtiku. Minister. Di mi parti, masha masha danki pa tambe tur e preguntanan. Mi ta spera ku esaki nos a aklará e diferente puntonan ku ta biba den komunidat. Mi ta kere ku e akshonnan ku nos a tuma nos por garantisá ku nos ta bai haña sa kiko a sosodé, dikon el a sosodé i kiko mester hasi pa e no sosodé mas. Tambe e parti di accountability ta subi riba mesa. Den tres siman nos mester tin claridad p'esey. Nos a papia riba daño di perhuicio pa Aqualectra continua cu e procedura pa hacié den un forma facil y lihé. Y nos a papia riba e compensacion adicional pa cu cu nos lo introduci den maneho cu lo bin pa futuro, pero sigur tambe pa e tres blackoutnan cu nos a experiencia e siman cu a pasa. Tambe mi ke desea Aqualectra hopi forsa pa continua cu e trabounan pa stabilisa e suministro di coriente y ojalá nos por bisa nos a pasa den un periodo hopi fervelu, pero e ta pa historia y bayendo futuro nos por evita cu tin mas interrupcion. Masha masha danki di mi parti, un feliz dia. Danki señor Minister Steven Martina, kende ta Minister di Desaroyo Ekonómiko, pa e informashonnan kompartí pa ku nos komunidat. Danki tambe na boso kada un ku tabata presente kinan di parti di prensa i tambe danki na esnan ku a sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Sigui tur informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa via di esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esaki ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Tambe nos kanal 84 tantu riba Flow ku TDS, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i por último nos página di web ku ta www.gobierno.cw. Un bia mas danki i laga nos bisa te e próksimo okashon. Pasa un bon tardi.